Romadánul Mubarakor iftarir cómoi sóna buthor filet ar iftar sámne loiyóre bonda hát dibar kudurot tákonor foreyó hát no de de ekmatro añí Allar tokuwa kolbor bútore raki. Manúic ibá sailé hái farito, ibáre bañdá dedde hon jiníc cáne, manúic ibáre añí Allah onor dhore bañdá dedde, hát dite dhoradde, one dekódde etollá ruza nosto ói zaibou de etollá. Ó feresta ókkol, sákki raikkó, sákki tákiyó, añí ei ruzadar bonda ókkolor somosto gunáre maf gorí dilam, alhamdulillah. Ei sehérir cómoi ar iftarir cómoi zeto boro gunágar bonda ók na keno, ze guná Allattú sailé Allah maf gorí dibo hoiyé, endilla guná Allar dorbare soónor songe songe Allah taala manúic ibáre nispap, endilla cúdo baccar moto guná sára banai dibo. Zodi iftarer cómoi zodi Allar dorbaror maze dui hát uthadde óile, ar sehérir cómoi zodi Allar dorbarot hát uthadde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hádisor modde formar, e sehérir cómoi ar iftarer cómoi gof guzar gorí ar nosto no gorí Allar dorbarot hát uthó. Ó duniyar musolman ókkol, iftarer hoddá bagabagi gorar modde cómoi nosto no goijjó. Proyozone asóror nomazor fore óite loiyóre iftari bondon gorí félaiba. Hom pokke 5 minit, 10 minit hátor modde loiyóre Allar dorbarot dua goríba. Ó zer fohóror din ófarodde musolmanor maiyafua morotfua, nizor fua biyar boyosko ói giyé, foicá nai, biyar onzok nai, biya gorai no farar gunar modde camil. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onottún onor korzai hásana loila de ín furai no faro, ín di félai no faro, noiras no óiyo, naummait no óiyo, acá hárai no félaiyo. Manúic ókkole tuáñre suror moto duñra, dhaháitor moto duñra, somazor modde cúndor gorí añçibar cúzuk no far. Tuáñttún maincé fucá bad diyanolla tuáñre dhaháitor moto gore, sur faiye fán gore, dhaháit faiye fán gore. Tui manúic cúndor gorí fañs wokto nomaz san mosjidot zaiyóre fori no farar. Maincé horzó fadde, gór banibar cómot fucá loila, ek gór to tuáñr fuain solaibolla loila, fuaindore hóor findaibolla tui fucá loila manúic ókkolottún. Ín hono begana maiyafuare hóor findaibolla no, tuáñr fuaindore findaibolla manúic ókkolottún korzai hásana loila. Tuáñttún bibittú biyaram óiye, fuaindottu biyaram óiye, ítarare cikitsa goríbolla fucá nai, elaj goríbolla thiañ nai. Fucá ola manúicor górot zaiyóre, tuáñgor manúicor górot zaiyóre, 10,000 thiañ loiyó, 5,000 thiañ loiyó, kintu zena goríbolla loiyó de no, nas gan fúnibolla loiyó de no, nas ganor onusthan kayem goríbolla loiyó de no. E fucá ín ekmatro tuáñr bibi, tuáñr fuain, tuáñr ma babar cikitsa goríbolla loiyó de. Duniyar musolmanor sodkar ham goríbolla, manúic ókkolottún suabor ham goríbolla fucá udár loiyó de fucá. Allar dorbarot iftaror cómoi bazo hotáttun basiyóre dui hát tuli zodi Allaré hoit faro, "Ay Allah, ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، ہم تیرا در چھوڑ کر جائیں کہاں؟" Ay Allah, somosto zagattún asár háiyore onor dorbaror modde házir ói giyói Allah. Somosto dorwaza beggún bondo óileyo iftaror cómoi one añára gunágar bonda ókkole hát utáile one kobul goríba hoiyé de no Allah. Sehérir cómoi onor dorbarot hát utáidde óile one hátor ferot no dibo hoiyé de no. Ay Allah, añí to nicákur bonda, ay Allah, añí to gazákur, yabakur, yaba bebsayi bonda, ay Allah, añí to manúicore hosto di, ma de babar dilor maze dukko di de manúic. Ay Allah, añáttu aró somazor maze nikristo cóitanor moto ham goijjé de hono manúic nai. Ay Allah, añár loi añár bibi naraz, añár fuain naraz, añár somazor manúic beggún naraz. Ay Allah, añí beci furana gunágar bonda, furana sur, furana dhahát, furana zalem. Ay Allah, añí zoto boro gunágar ói na keno, onor dorbar etukkún foijjonto no saijjó, totukkún foijjonto one añár kolbor maze thándai hásil no goró. Ay Allah, añáttu aró gunágar bonda ar kiyó nai. Añí sonabut muúntu loiyóre onor dorbarot hát uthái. Allah hoibo, feresta ókkol, ó feresta ókkol, añár bonda sonabutor filet muúntu loiyóre, sokal bela óite loiyóre, sehérir cómoi óite loiyóre ruza rakíyo goríyoré kissú hoón sára kissú no accíl de no? Allah hoódde, aññí Allaye tuáñrare Romodánul Mubarakor ruzare foroz gorí diyí de. Ruzare foroz gorí diya giyé de kiyólla hoit faro né? E ruzar maddóm diyoré Allah taala tuáñre zeno kamel muttaki banaiyóre jonnotor mustahik bana, alhamdulillah. E ruza tuáñrare ze ruza foroz gorá giyé, e ruza ín yar agor ummot ólor uore ruza ín foroz accíl, zodiyó ek mac no accíl, ek ek nobir ummot ólolla ek ek torika loiyóre ruza foroz accíl. Endilla cúdu tuáñrallai foroz goijjé de no, tuáñrar agor agor ummot zun guzori giyé, ínollaiyó ruza foroz goijjíl. Subhanallah. Hóde, táke ruza rakíyoré manúic muttaki boni duniyar zominottún jonnoti boni zait fare fán, alhamdulillah. Mera muhtaram dustó buzurgó, ruzar maddóm zodi manúic muttaki boni fare de óile, muttaki mani forhezgar banda bonon, hár dóronor gunáttun hefazot tákiyóre banda íba jonnotor mustahik boniyóre zonor nam óilde muttaki. Muttaki mani forhezgar, hár kisimma somosto sogira guná, kobira gunáttun basi tákon nam óilde muttaki. E Allah pak Robbul Alamin Romodánul Mubarakor ruzar bútore Allah taala mumin banda muttaki bononor ze ekkán sistem raikké, Allah taala e sistem manúic ínor bútore toiyar gorí dibo, alhamdulillah. Allar nobi hadisor modde forman, Hazrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhu boyan gorer, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar nobi formar, من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono mumin banda zodi dilor bútore ruza yián foroz de, Allar hókum mana fore de yián biccác rakíyore zodi ruza raikké de óile, suwabor acá zodi manúic íbar dilor bútore rakíyore ruza raikké de óile, Allah taala manúic íbar gorí félaiye de somosto gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Oinno hadisor modde asé, من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ó fordanocin maa boináin, Romodánul Mubarakor modde zodi hono maiyafua morotfua tahajjudor nomaz fore de óile, tarabir nomaz fore de óile, Allah taala manúic íbar dilor bútore e tarabir nomaz, tahajjudor nomaz, yián ekkán Allar nobir sunnot de tolla, ar tahajjudor nomaz, nofol nomaz, yián ekkán manúic Allar loi beci hañsé ónor rasta de yián kolbor bútore rakíyore, ar tarabir nomaz yián nobir sunnot de yián kolbor bútore biccác rakíyore, ar ratiya nofol nomaz fore de óile Allah taala manúic íbar guná maf gorí dibo hoiyé de yián dilor bútore biccác rakí, ar suwabor acáye zodi ratiya tahajjudor nomaz ar tarabir nomaz foijjé de óile, Allah taala manúic ínor gorí félaiye de somosto guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí dore endilla gunáttun fak óibolla, gunáttun foriskar óibolla, Romodánul Mubarakor toiyari loidde, Romodánul Mubarakor intezar goridde. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hár uggwá gunágar maiyafua morotfua, íbar zehenor bútore, íbar amolor bútore guná tákileyó no tákileyó, íba bebsayi óileyó, íba duainna óileyó, íba lebari goredde manúic óileyó, íba mastor óileyó, daktor óileyó, íba ofisar óileyó, sadaron manúic zibá baleg óiye, bayaleg óiye de maiyafua, balega maiyafua, baleg morotfua, hár uggwá mumin muminat ókkolor kolbor mazé Romodánul Mubarakor ekkán torof asé né náki nái? Fottek zonor dilor mazé asé de, ruza aiyér, ruza raikkúm, Ruza rakédde kiyólla? Hóde ruza rakíle manúic bóle muttoki bone. Ruza rakédde kiyólla? Ruza rakíle manúicor zindigir guná maf ó. Ruzar entezar loidde kiyólla? Hóde ruzar mazé manúicoré sódka goillé Allaye eke 70 gunottún aró bicí barái de, subhánallah. Ruzar mazé manúicoré zodi iftar goráidde óile, Allah manúic ibáre, ibá ruza rakí zedún sóab faiyé, Allaye honó bec hom gorón sára yó, zibá ruza raikké de ibáre ruzar iftar goráiye, Allaye ibáre soman sóab dibo hoiyé, alhamdulillah. Hóde yíanolla ruza aiyér nan, ruza aiyér de yíanolla añára entezar gorí. Aró zodi fusár goró, ruzalla kiyólla entezar gorón hoilé, hóde ruzar mazé Allaye rohómotor nozore saibó, Allah magfirot goríbo, manúicor guná maf goríbo, Allaye jahannamottún kodi ókkolore Allah taala hálasiyot dibo, alhamdulillah. Hóde etolla ruzalla entezar gorí de. Aró zodi fusár goró, hóde ruzalla kiyólla entezar goró, hóde ruzar mazé Allaye manúicoré hár ekkán jinícor mazé, hár ekzonor hamair mazé Allah taala manúicoré borkot de. Ruzar mazé oinno din manúic honó honó somoi uáicca táke, Allah ruzar mazé honódin manúicoré ratiya uáicca no raké. Oinno somoi manúic ókkol thiañ foicá loi hoctó fa. Ruzar mazé Allaye hár ekkán jinícor mazé borkot de de. E hotálla hóde añí ruzalla entezar gorír. Fottí uggúa maincé hoó né náki no hoó de? Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Honó manúic zodi doriyar mazé ar hálor mazé ar gudar mazé foiror mazé zodi mas saito giyé de óile, manúic ibá ze zai zal hañdot loiyóre ba Thailand zal átot loiyóre boriyóre, sot zal ziyán endilla nouka boriyóre, ar bingi zal ziyán nouka bori doriyar mazé, bahara doriyar modde, sagoror modde, gudar modde, endilla foiror mazé, hálor mazé mas saito zar. Manúic ibár zal zodi mas goli zagói de endilla fáça ódde óile, manúic ibá zal buwáile yó fáçattún, endilla zal maille yó fáçattún mas goli zaibó né náki no zaibó? Ó duniyar musolman ól, one zodi Thailand zal buwón de óile yó, onottún zodi dhoóñr dhoóñr fáça táke de óile, e fáça diyóre mas golibó né náki no golibó? One zodi zai zal loiyóre zodi gudar mazé, hálor mazé, foiror mazé mas saito giyé de óile, onor zal yián zodi fáça ódde óile, fáçattún mas golibó né náki no golibó? Bingi zalor zodi zibá hóilla asé, hóillar mazé zodi dhoóñr dhoóñr hána táke de óile, fóñt táke de óile, e hána diyóre sára din manúic ól beggún bingi zalore thaniyóre, lasti zaiyóre hóilla zodi tulé de óile, hóilla zodi hána ódde óile, manúic ibáttún háli áte góror mazé aá foribó né náki no foribó? Ó duniyar musolmanor maiyafua, morotfua, yá edde ze Romodánul Mubarakor entezar gorír, ze Romodánul Mubarakor ruza rakíyore muttaki boniyóre jonnotot zaibolla toiyar gorí táki. Ó porhézgar maa boináin ól, Romzan aiyédde kúci lager, Romzanor mazé alada zehenor mazé kúci lage, Romzan aiyédde óile córilor mazé alada uggúa gom lage, Romzan aiyédde óile zarattún sorbi bicí ói giyói, Allaye Romodánul Mubarakor borkote sorbi homai dibo. Zarattún córilor mazé takot bari giyói, cókti bari giyói, uzon bari giyói, e Romodánul Mubarakor borkote Allah taala manúic ibár uzonore homai dibo. Romodánul Mubarakor borkote Allah taala hár ek kisimma biyaramottún manúic ibáre cifa dibo. Ó duniyar musolman ól, bohú maiyafuain ól Allar dorbaror modde entezar gorer, "Ai Allah, ar hotodin foijjonto zulumor cikar boniyum Allah? Romodánul Mubarak aiyédde óileyo zamair zulumottún, nirzatonottún añí maiyafua ekka cánti faiyum," en hoiyóre e maiyafua Romodánul Mubarakor entezar goittó laiggó. Ó morotfuain ól, en morotfuain ól asé, ze morotfua maiyafuar nirzaton zulum sói no fare. Ai Allah, Romodánul Mubarakor modde hoito añár bibittún hedayot nosib óibo. Añí iftaror somoi dua goridde óile, seherir somoi dua goridde óile, Allah taala e munazator duar Ruzaর borkote añár naforman bibire hedayot nosib goríbo. En hoiyóre Romodánul Mubarakor entezar gorór. Somazor bohú murubbiyane keram ókkol, bohú bura manúic ól, nomazi manúic ól, musolliyane keram ókkol, tobligi sáti ól, Allar dorbaror modde dua gorér, "Ay Allah, bohú manúic ól tin rastat mudar modde boi boiyóre, duanor siçor modde boi boiyóre, zara tas kélar, zara haf kélar, héndera kélar, sulluguri kélar, zara harahari kélar, zua kélar, ay Allah, Romodánul Mubarakor dhore Allah taala one muhabbotor nozorot son dóile zua kélar de manúic ólor zua kéla ekka homibo falla." En hoiyóre bohú murubbiyane keram ókkol e Romodánul Mubarakor toiyari lor, Romodánul Mubarakor entezar lor. Bohú ma ól, bohú baf ól sokor faní zorar. Ay Allah, en ekkán zominor modde aiyóre foóñsi giyói, en ekkán zagar modde aiyóre foóñsi giyói. Añárar fuain zodi beforda soler dóile, e fuaindóre zodi añí talim dibolla sai dóile, e fuainde añárar ma bafor mikká sokore lal gorí sar, zamaire mikká bouwe sokore lal gorí sar, añáre to sorkare habar, tor thiañ loiyóre sola no forer, en hoiyóre zamair obaddo, ma bafor loi fuainde muke muke hotá hoór, ma bafor loiyóre fuainde naformani gorér. Hár ek mozlum manúic óle Allar dorbarot dua gorér, "Ay Allah, ay Allah, Romodánul Mubarakor borkot óileyo añárar ekka, añárar somazor modde zedún naformani gorédde maiyafua ól asé, morotfua ól asé, naformani gorédde zedún fuain ól asé, naformani gorédde zedún bouain asé, naformani gorédde zedún zamai ól asé, naformani gorédde zedún zua kéloiya manúic ól asé, murubbiyane keram ókkol loiyóre muke muke torkatorki dedde zedún beyadob ól asé somazor modde, ay Allah, e manúic ín beggúnore one Romodánul Mubarakor modde rohomotor nozore saiba." En hoiyóre añí done muttaki bonibolla, porhezgar bonibolla, añárar fuaindóre nekkar banaibolla ze Romodánul Mubarakor toiyari lor. Ó duniyar musolman ól, zal fára óile zendilla zalor modde mas no bazibo, zai zalor modde mas no aibo, bingi zalor toilar bútore mas no golibo, sór zalor modde mas no tiyaibo. Yaiyo, añí done ze Romodánul Mubarakor toiyari lor, Romodánul Mubarakor entezar gorí, e Romodánul Mubarakor ruza rakonor fore zodi añí donor ruza zodi fári zargói dóile, añí done endilla zal fára manúicor moto nak muk hala goríyore añí donottún Romodánul Mubarakor bidai diya foribo, nauzubillah. Hono manúic zodi duan banai mal bebsa gorér, bazaror modde cúndor goríyore sazai mazaiyore duan banai, hono dhattún fót no raké, zaga no raké, sairó dhattún zobordós bera diyore, thoin diyore, totta diyore duan bainné, duanor bútore mal háitta háitta golaiyé, ratiya góror mazé, abissor mazé zodi bolthuyo golai diyé, thalayo diyé, thalawa zodi saf no de dóile, ratiya zodi suraiya aiyore zodi thala kúla táke dóile, duan iyanor rod kúliyore, duan iyanor mal beggún raitor bútore azai felaibo né náki no felaibo? Yá añára muhtaram dustó buzurgó, Romodánul Mubarakor modde ebadot goríbolla entezarot así. E ruza rakonor fore zodi añí donor ruzar zodi tala zodi maijja no táke dóile, ruzar zodi tala zodi fuk diya zodi no táke dóile, lok diya no táke dóile, añí done ruza rakonor foreyó sara din ruza rakíyore, hono manúic zodi ruzar zodi corayot no mane dóile, ruzare zodi hána gorí felai dóile, ruzare zodi foriskar no raké dóile, ruza rakí zodi tas kéla bad di no fare, zena gora bad di no fare, ruza rakíyore héndher kéla, zua kéla bad di no fare, ruza rakíyore maa de babare hosto diya bad di no fare, ruza rakíyore zamair hédmot gora, zamair hédmot gora aní no fare dóile, zamair naformani gora zodi sári di no fare dóile, ruza rakíyore nizor bibire bina duce hosto don, galali goron zodi bondo gorí no fare dóile, ruza rakíyore nami dami manúicor loi, ulamaye keram ókkol loi, murubbiyane keram ókkol loiyóre beyadobi gorá sári di no fari de óile, ruza rakíyore somazor modde naforman hísabe forisoy doiya zodi bondo gorí no fari de óile, añí edde onor ruza rakíyore sára din hono ajor sára, suab sára, uwacca tiricca boi táki fán no óibo na, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hadisor modde formar, hono manúic zodi ruza rakonor fore zodi zoban diyóre zodi gibot goré de óile, manúic íbar ruza ziba asé íba façiyóre nosto ói zaibo, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ruza façonor torjoma ulamaye keram ókkol, muhaddisine keram ókkol formar, one zodiyo diuti falon goijjó, kintu one malikor mon moto diuti falon no goró de tolla, one kissú ajor failiyo, kamel Romodonul Mubarokor ze ruzar ajoror hotá asé, Allah taala onore e dami ajorottún mahrum rakíbo, nauzubillah. Allah pak Robbul Alamin hadise kudusir modde formaiye, "الصوم لي وأنا أجزي به." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala hadise kudusir modde formar, hono manúic zodi ruza raikké de óile, e ruza to Allaye rakíbo, duniyar hono manúicore daháibolla no rakíbo. Ruza raikké de yián pitibir manúicore hono dóronor hala, rañga, dóla manúicore forisoy dibar hono suzuk no táke. Ó duniyar musolman ól, nomaz foitto zadde íba mosjidor mazé thíkka matát diyóre, hamis gat diyóre, hát lamba hoor findiyóre, jubba findiyóre, kurta gat diyóre, tobligi sistem goríyore, ze Allar bonda ozu banaiyóre mosjidor mikká nomaz foitto zar, e nomaz fora yián Allalla óit fare, ar nomaz fora ziyán asé yián bondare daháibolla óit fare. Bonda íba nomaz foitto zadde yián bondar añçar mikká sai, bondar fucakor mikká sai, ere manúice buzit fare né naki no fare? Hozor moidanor modde hono manúic zodi hoj goitto zadde óile, umra goitto zadde óile, manúic íbar ehramor mikká sai, manúic íbar sada kaforor mikká sai, manúic íba hoj goitto zar, umra goitto zadde yián buzi fare né naki no fare? Mosjidor mazé hono manúic zodi mosjid banibolla thoin dibo hoór, mosjid banibolla endilla karfet dibo hoór, gas dibo hoór, bañc dibo hoór, mosjidor mazé tíyaiyóre añár name 10,000 tiañ lekó, en hoiyóre sodka gorédde, manúic íbare dekíyore sodka gorédde yián buzá za né naki no za? Toblig gorédde Allar bonda, íbar gaththir mikká sai, íbar cehárar mikká sai, íbar matá óite loiyóre théng foijjonto ekká nozor goríle, Allar bonda toblig gorédde yián buzá za né naki no za? Ar Moulana sáb ól madrasar modde Buhári Córif ar Tirmizi Córifor doros de muháddisine keram ókkol, muftiyane keram ókkol, mosjid madrasar modde hédmot gorédde, hédmot yián buzá za né naki no za? Ó duniyar musolmanor maa boináin ól, Romodonul Mubarokor ruza en ekkán ebadot, sohoze manúicore buzáito saile manúic sohoze buzit no fare, endilla ekkán ebadot. Hono manúic zodi ruza no rakíyore zodi ruza raikké en hoódde óile, manúic íbare ar buzibar hono suzuk nai. Kiyá? Yián en ekkán ebadot, ze ebadot bandaye goré de yián sohoze areggúa bandaye no sine fán goríyore, no zane fán goríyore, dahái no fare de torika loiyóre ruza íba raká za né naki no za ze? Yiánor baiththá udahoron, ruza no rakí zodi hono manúic ruza raikké en hoilé, tóile íba ruza raikké né naki no raké? Íba no yó hádde óile añár muúntun, yián honodin niyalaiyóre saibar hono suzuk asé? Yián olidda né, rañga né, hala né, dóra no za. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala hádise kudusir modde formar, "الصوم لي وأنا أجزي به." Ó duniyar Duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ruza raikké de duniyar hono manúicoré deháibar niyote noó. Ruza raikké de cúdu añí Allaré razi goríbar niyote. Añí oinno oinno amolor bodola, oinno oinno amolor niyamot añí Allaye ferestar maddom diyóre donor sombabona beci. Kintu ruza raikké de, ruzar sóab ziyán asé, añí Allah pak Robbul Alamine nizor kudurotor hátor duara foóñsai diyum. Subhanallah. Mere muhtarom dustó buzurgó, e Arkanor Rohingya musolman ókkol kemfor zominor modde zodi honokiyó 10 kelas fas óiye de óile, moulana sáb céc goijjé, mufti boinné, muhaddis sáb boinné, háfiz Kuran boinné de óile, Bangladecor sorkari hono manúic aiyóre zodi e Allar banda ibar hátor mazé zodi musaada, zodi jaiza tolob gorédde óile, tuli dedde óile, ibare foriskar dedde óile, manúic ibar dil mon kúci óibo. Ar zodi iba 10 kelas fas goijjé de búiyora loi de tollai, digri hásil goijjé de tollai, mufti boinné de, muhaddis boinné de, 10 kelas fas óiye de, 10 jomatottún farek ói aiccé de tollai, háfiz Kuran, Kuranore mukosto gorí aiccé de yíanollai zodi hono sorkar zodi aiyóre, Doktor Muhammod Yunus sáheb zodi aiyóre, onor fuaindor hátor mazé zodi jaiza tuli dedde óile, foriskar tuli dedde óile, enam tuli dedde óile, ma baf sóho kemfor manúic ól beggún ekka ekka kúci óibo né náki beci kúci óibo? Beci kúci óibo. Kiyá? Hoó de añárar uggwá fua 10 kelas foijjé de, búiyora loiyé de, digri hásil goijjé de, iunivarsitittú aiccé de, kolejottú aiccé, endilla 10 jomat fori aiccé, 12 jomat fori aiccé, moulana sáb ói aiccé, háfiz sáb ói aiccé. Ibare bóle Bangladecor sorkare ek nombor raza ziba asé, ibaye praim ministar ziba asé, prodhan montri ziba asé, ibaye ibar hátottún foriskar diye noóile fura duniyar mumin muminat ókkol sóho duniyar somosto manúic ól beggúne netor mazé onlainor mazé saibo náki no saibo de? Kiyá? Iba en manúicor hátottú foriskar loiye, ziba dec iyanor sobsaite boro raza. Tóile zoto boro oforadi hók na keno, zuwa kélai, añí honikkar hotá no mani. Tarforeyó Allah hoódde, "لا تقنطوا من رحمة الله." Añár rohomotottú acá no hárais. Ar onno hadisor modde asé, gunágar bondare no tácaraibá. Hékarot gorí hotá no hoibá. Hoite fare, iba tuáñr age gunáttú foriskar óiyore nekkar boni zagói, subhanallah. Hoite fare, añára somazor modde endilla dekí, onora dhan dháke ban dháke sailé dekíba. Nicár botol sára honodin somoi no hára. Iba eçé dari musé ekebare jubba 3.5 aitta kiniyóre finné de dekké no onora? 3.5 aitta jubba gólai di, ebbe dari tari, illallah, illallah. Allah sailé fare náki no fare? Age accíl de, manúice nam dil de botol. Ki dil? Botol. Hala botol nam dil de maincé. Ehón ebbe sáda botol ói giyé. Ki botol ói giyé? Sáda botol ói giyé. Allah sailé fare náki no fare? Abar eçé ziba nekkar accíl, beci tobligot zaito, beci gom accíl, macállah. Eçé aiyóre babba re babba, zetté cúzuk beggín faiyé, baiyon, alu gula, fiyas, moris, taiyon, fosá bazar ma fosá jinis besibar, zetté cúzuk faiyé, ebbar namaz duwa sári hoçé tin silla ek moto, hos silla beggúnor ek moto dhul bori félai ek moto. Age bout somoi di Allar rastar maze. Eçé zetté bebsa tebsa ikká tikká boiça há ta cúzuk uggwá faiyé, manúice tobligi wala ítara górot intú nerilé bola dor bani elógoi, intú zaile intú zagói. Óba ki hóbor tuáñra añára age tuñí añárar sillat zaibolla dhahaitá, tin dine zaibolla dhahaitá. Ehón tuáñra kúzite aile hoó de baim besi deki, thaim besi deki, alu gula besi deki, fosá bazar, fosá jinis besi deki, yián hoó. Allah sailé nicákur bonda, naforman bonda accíl de, ibare Allaye jubba gat diyére, tosbih sára hátot rakí, ibare Allah taala foriskar banai, nekkar banai fare náki no fare ze? Añárar dhan dhak ban dhak sai na haindar uore, onore to nizo mikká dahá zar, uor mikká uggwá sok añçai saiyo. Faijja manúicor hóbor loi saiyo, hoçé asé, hon kempot asé, hóbor loi saiyo. Iba ki amol goredde, macállah. Ebbe tobligor amir sáb boni giyé elakar modde. Asé né náki nai? Asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi guná goredde óile, ibare, ibar bonnai goribar niyote, ibar honodin tui hotá yiánore sair muazzaire boyan no goriba. Hatta ke Uggúa bonda, uggúa sáti zodi sillar usul, tobligor usulor hotá hoiddé, sáti uggúa cómoi bicí no der, hoóde íbar hotágan foijjonto mocuwarar mazé ar zonottún fúnile háraf lage dé, íba fúnile íbattún dilor mazé hoñsara aibó, endilla goríyore tuáñra mocuwarar mazé hotá yíanor dóilla gorí no tuilló. Faille dui ekzone mocuwara gorí, uggúa jomaat bondi gorí íbar górot zaiyóre íbare buzáiba, eçé 20-30 zonor mazkánot zodi hotá yían tulódde óile, ar zone zaiyóre ar dóilla gorí hoiyóre, "Uçó, tui tin sillar no zodde buli hoór, 18 zonor muúntu ze hoó, hoór, amir sábe, boro amir sábe, ite hoódde bere za, moro foijjonto no zaiba." Hoibó náki no hoibó? Abar honó honó cómoi tin sillar sáti zodi eçé mocuwarat boiccé dile, aiccé de óile, hoóde, Nur Muhammod bái age bicí silla dito, cómoi dito, ehón íbare añára uá, ki hoóde, añára hodún notun uiththí de manúic, íbare añára górot zailé tuwai no fai, eçé zailé tuwai no fai, atikká namás foittó aiyé, íbattú nesabi silla goli zargói, tin silla goli zargói, eén hoódde óile, íbattú ekka ekka córom lage náki bicí córom lagibo? Íbar uggúa hoónor sistem asé, torika asé. Taó tobligor usulor bútore. Tóile hár ekzon íbattú ekkán oforad dahá zar, guná dahá zar, beusuli dahá zar, íbar usulor uore aníbar uggúa ki asé? Torika asé. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, honó gunágar bondare zodi aññí edde zua kélat di íbare zodi íbar bonnai faijje thíyar muúntu gorí dóile, íbare ze torika loiyóre buzáile íba cánti óibo. Moulana sáfor dháli zaiyóre buzáile cánti ódde óile, mazi sáfor dháli zaiyóre buzáile cánti ódde óile, torika íba loiyóre dawot didde óile, Allah taala bonda íbare guná yíanottún firai aníyore, aññí bondare mokbul banaibar age bonda íbare mokbuliyotor dorojat foóñsai fare né náki no fare? Etolla zua kélar íbare hekarotor nozore no saiba, muhabbotor nozore dawot diba. Faijjum né incáallah? Ar aññí zua kélar diba, añáre dawot dile gom óiyum, noóile gom no óiyum, en hoitá zaiba kene hono? Aziya monot rakíba de, one zodi endilla kobira guná, ziyán Allaye fotuwa diye de háram, kintu ferot no aiyóre zodi endilla gunar mazé zodi ehóno cámil ói táikkon de óile, onor moto gunágar bondar ruzar Allar hañsé honó dorkar nái. Ín onor dhíkka maincór hotá hoiyé de no. Ín onor nan gunar mazé laiggá táikka maincór hotá hoiyé de no. Zibá gunáttu maf saibar niyote ruzar toiyari lor, ruza aibólla intezar gorér, endilla maincór hotá hoiyé. Tóile yián ekkán boro kobira guná. Yiánottú zodi firi no aiyí de óile, aññí edde onor Allah pak Robbul Alamine ze foriskar dibar hotá hoóye, Allah taalar kudurotor hátor maddóm diyére foriskaror mustahik boni no faijjum. Arekkán hotá hoiyóre céc gorí diyum, lamba cómoi no goijjum onorare. Ó duniyar musolmanor maiyafuwa morotfuwa, hono manúic duniyar zominor modde kobira guná ólor bútore dhoóñr ekkán kobira guná, hono manúic zodi bondar hók nosto gorí zodi zalem boinne de óile duniyar zominot, Allah taala manúic íbare yó e boro zalem boinne de, boro gunar cámil boinne de, etolla boro gunar, boro kobira gunar cámil boinne de, etolla e bonda íbar ruza rakíle yó manúicor zulum zodi bad di no fare de óile, bondare zulum gora bad di no fare de óile, ó bonda, tui yó Allah taalar kudurotor hátottún e ruzar suwab loibar tor moto manúicor mustahik no óibo. Ruza halla? Allalla. Ar ruzar bodola dibo de hone? Allah kudurotor maddome, kudurotor háte. Kintu mera muhtaram dustó buzurgó, hono góror modde zodi bouwe zodi zamair loi naformani gorér de óile yián ekkán bondar hók nosto goijjé. Ar zamai zodi bouwore zodi zulum gorér de óile, e bondaye bondir hók nosto goijjé, yiánor nam ekkán zulumi guná. Ó duniyar musolman, ma mara zonor fore, baba mara zonor fore, boinain zun arek góror bou boni giyói, arek góror maiyafuwa boni giyói, e cuddor boinaindóre mirasottún mahrum goron, yián ekkán kobira guná, yián ek dóronor zulumi guná. Ó duniyar musolman ól, Allah hoódde, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." Ó cami istiri duizon zibon háçon de duniyar zominor modde musolmanor maiyafuwa morotfuwa. Ó maiyafuwa, onor bútore ki morotfuaindor sifot asé né? Zamaire soddariyot goribar hono sifot agiyé né? Onottún e zominor modde aññí edde onottún bore bore jinis háiyore, zamair rotor gamor hamaiya jinis no háiyore, arekzonor diya jinis ín háite háite hono onor bútore hono mordami cokti bariyore, morotfuaindor moto hono takot agiyé né? nizor zamaire zamair estanottún hono sorai félaiye né, zamair estanor mazé tui maiyafua gili, morotfuare hono maiyafuar zagar mazé aniyóre, hotáye hotáye hono cúddor zamair dilor mazé agat don no saiyó. Ó maiyafua, onor zoban dara zodi onor cámir dilor mazé agat diyóre somoi háçan dóile, ó maiyafua, tor dhíka maiyafua, Romodonol Mubarokor ruza rakí Allah taalar kudurotor hátor maiddome Allah taalar niyamotor bodola dibo hoiyé de, e bodolar tui honodin mustahek no óibi. Hatta ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallam forman, hono manúic zodi Allar faisalar baire hono maiyafua nizor zamaire takotwar banai diye, zamair ham óile hamai ani don, maiyafuar ham óile randa banna goriyóre fuain dor, cámir zotona goron, cámir etteba goron, cámir hók maniyóre duniyar zominor mazé solon. Hatta ki Allar nobi formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zodi Allah taala duniyar zominor modde Allah ekzon sára ar hono kiyóre sójida dibolla ejazot dito, añí nobiye hoitam, maiyafua ziba asé, ibattún cúddor zamair kodomor mazé sójida diya foribo, subhanallah. Kintu usjudu lillah, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, sójida ziba asé iba Allalla, matá zuka ziyan asé yián Allalla. Duniyar hono manúicor matá zukanor ejazot nai. Duniyar hono mabutor sámne, hono fattoror sámne, hono babajanor koboror sámne, hono asmanor sámne, hono zominor sámne, hono fattoror sámne, hono fanir sámne, hono gorur sámne, hono belor sámne, hono sandor sámne, hono kiyór sámne, gairullah zin ho, Allah sára zedún moklukat ókkol asé, beggúnor nam óilde gairullah. Asman gairullah, zomin gairullah, faniyo gairullah, doriyaye gairullah, sando gairullah, belo gairullah, mottiyo gairullah, muco gairullah, endilla goruyo gairullah. Zedún Allah sára jinis ókkol asé, inor honodin sójida goronor ejazot nai. E sójida, e kual ziyan asé yiánore, matá ziyan asé yiánore, ekmatro Allallai zukonor ejazot diye, subhanallah. Etollá Allah bade ar hono kiyór sámne matá zukonor ejazot nai de, etollá añárar bibi aindóttun nizor cámire kual diyóre sójida goronor ba matá zukonor ejazot nai. Kintu tákito buli foila sátor mazé Allare sójida goronor fore nizor cámir sámne matá zukaibolla ejazot dito, subhanallah. Endilla hoiyé de zagar modde, ó maiyafua, onor zoban dara zodi onor cámir dilor mazé duk aiyé de óile, Allar nobir hadis onuzai maiyafua ibar amol to nosto ói zaiboi, ói zaiboi. Maiyafua iba jonnot faibo to durar hotá, لا يجدون رائحة الجنة. Ó ma, Allah taala onore jonnotor kúcbu foijjonto faito no dibo, nauzubillah. Tóile sára zibon zamair hédmot gorí aiccé, cámir hédmot gorí aiccé, kintu emon kissú cobdo ókkol bebohár goijjé zamair sáte, zamai maf no gore, kóma no gore, tahoile e maiyafua namaz foilleyó, ruza rakíleyó, zikir goilleyó, telawot goilleyó, sodka hairat goilleyó, cámir obaddo, cámir naformanot diyanolla, cámi bordasto gorí no fare de endilla nazaiz torika loi hosto de óile, maiyafua iba jonnot to durar hotá, jonnotor kúcbu no faibo, hoó de nauzubillah. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu bouwor hátor modde zamai mozlum boinné de no, abar añí edde onor góror bútore en gór asé, cúddor zamaiye cúddor bibire emon torika loiyóre hosto ókkol de, zoban diyóre hosto de, manúic diyóre fecár lagai di hosto de, cúddor maa de babare lagai diyóre hosto de, cúddor bái boinain diyóre hosto der, endilla diyorain táke de óile, noncocain táke de óile, inore lagai diyóre, boinain lagai diyóre, ze maiyafua mozlumiyotor halotor mazé one zamair góror mazé somoi háçar, ó zamai, monot rakíba, zendilla maiyafua jonnotor kúcbuttún mahrum ói zaibo, jonnotot do no faibo hoiyé, kintu onor bútore zodi ar uggwá maiyafuar muhabbot kolbor bútore dhúki, one ze bibir loiyóre protom songsari zibon háçaito laiggó, ibar zodi odikarottún zodi ibare mahrum bano de óile, ibar hók zodi adai no gorí, dusra biyalla zodi nozor diyos de óile, Allah kiyamotor maçor din sára pitibir manúic ókkolor sámne Allah taala onor Ónor galor mazé gusto sára addhiyan loire zalem hísabe tíya goráibo, nauzubillah. Zodiyo Kurane Kerimor modde asé, "فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع." Ó duniyar musolmanor morotfuain ól, onottú zodi sombol táke de óile, takot táke de óile, maiyafuar hók adai goronor zodi, mali hók, jismani hók zodi adai goribar zodi onor bútore takot táke de óile, sairgúa no, uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa foijjonto onor nekat tole maiyafuain anibar ejazot asé. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, onor bútore jismani takot nai, nizor bibire cánti dibar takot zodi nai de óile, ar háiddor dik diye, findonor dik diye zodi mali takot, gezai takot zodi onor bútore zodi nai de óile, in beggúnor mikká nozor don sára dusra uggúa maiyafua zodi onor sokor mazé cúndoijja fori giyé de óile, ó duniyar musolman ól, e cúndoijja yíane zodi agor bibir muhábbot ziyán asé, fosondida ziyán asé, yíanore batil gorí félai de óile, ó duniyar musolman, onor nam duniyar zominor modde ekzon sera zalem. Onore gusto sára addhi loire tíya goráibo de tíya goráibo. Onor nam kobira guná goróiya manúic ól. Onor nam eto boro takotwar gunágar bonda, zalemi, zulumi gunár harone, ó bonda, tor moto manúic Romodonul Mubarakor entezar gorí hono dorkar nai. Tor moto manúic Romodonor ruza rakíleyo ruza íbar kamel suwab no faire, zulumor harone ruza íba fatla boniyóre, façiyóre, onor suwab ziyán asé yían tosnos boniyóre, Allah taalar kudurotor hátor maddome ze foriskar dibo hoói, e foriskarottún tuñí zalemore yó mahrum goríbo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zulumi guná nizor amolnamat no rakíba. Zamaiye bouwore zulum, ar bouwe zamair hók adai no gorí, bouwe zamaire muhábbotor nozore no sai, zamair hotá omainno no gorí, ze maiyafuaye morotfuare zulum goríyore, maiyafua zalem boinne morotfuare mozlum banar hono góror modde. E dui zatiyo zulumi guná bondar hók, ortát bondar hók. Endilla zulumi guná zodi onor bútore táke de óile, taile oneyo kiyór entezar goittó lage de, ki ruza? الصوم لي وأنا أجزي به. Ruza ziyán asé yían Allaye raké, duniyar hono manúicore deháibolla no. Sutorang e ruzar bodola ziyán asé, enam ziyán asé, foriskar ziyán asé, añí Allar kudurotor háte dim hoiyé de, e kudurotor hát diyóre suwab faibar ar suzuk no óibo. Ruza, ruzar kamel suwab one zalemolla no, ruzar kamel suwab onor moto ma babore hosto di kobira gunágarilla no, ruzar kamel suwab onor moto endilla ki hoó de duniyar zominor modde zuwa kélaiyóre Allar mikká mutuwajjo no óiyore guná yíanor mikká bori táki giyé goi de, endilla naforman bonda ókkololla Romodonor mubarakor suwabor hotá hoiyé de. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boin ókkol, cúddur ma edde baba táke de óile, cúddur ma babar hédmot gorí, ar zuwa kélai de óile kintu firi ai, ar duniyar zominor modde bondar hók, zamaiye bouwor hók, bouwe zamair hók, zeto dhoilla hók ókkol, hukukat ókkol asé manúicor, iín beggún adai gorí, añára Allah añáralla razi ói zagói de endilla ruza rakíle fottí uggwá ruzar bodola Allar nizor háte dibo hoó de, e nizor kudurotor hátottún, Allar kudurotor hátottún ruzar suwab loibolla añára beggúne toiyar no de, incállah. Hoçé táki, eçé táki loi felam de ni suwab iín beggún. Eçé táki ere ma babar formabordarí, eçé táki zamai bouwor hók, bouwe zamair hók adai goittá, eçé táki ere zuwa kélattún firi aitá. Iín eçé sombob óito no. Zomin ziyánot asó, iíne de ekka ekka faribá de, uzur aile ekka gorí duñron mari faribá, mazi sábai eren hoilé dhoore, mazi ekka zodi onorá iban nan ekka mota tuta óile ekka dhooraibo. Oinno bolo gorme gele eçé mikká mazi óile no dhooraibo. Onorá eto mota mikká asé, bála lage, macállah. Hangama mikká asé. Hono hono somoi zuwa kéla ekkole mazi ekka gom mikká óile dekíle duñri dagoi. Ó mara aiyér. Uzur aiyér, imam sáb aiyér, tobligi sáb zibá dekíle tosbih sára dana só mara diba aiyér. Hodún duñri dagoi. Endilla goríyore zuwa kéla bondo gorí no faribá. Haron zomin yíanor modde one cókti loi ekkán hotá hoibar takot onottú nai. Kiyá onor thángor tole ki nai, meçi nai. Cúddur ma edde babar naformani goredde. Ki hoó de, hotún age ekzone hoilé de, bou bóle zamair hotá no mane. Tai, añí tor jinis loi háir né, añí to sorkaror jinis háir de nai. Zamaiye hoódde, etodin foijjonto ke añár thiañ laháiyos de no né? Eçé aiyóre na tui dhuáñ uggúa bolaiyos, ar uggúa to aññí bolai, yián hoibólla dhuáñ íba sai maijjé hoódde zamaiye. Dhuáñ íba añáttu bolaiyé de no né, añár jinis háiyore bolaiyé de no né? Só, eçé aiyóre ki hoór? Añár tor hamaiye háir niki? Añáre to sorkare aní der din aññí háidde na. Eén hoódde óile, buijjó né ze zamaiye dhuáñ hoóttu mari faredde? Uggúa bái mari faredde, kiyá etodin foijjonto 17 bosór, 18 bosór toré solaiyé de dhuáñ uggúa faillí de no né? Íba to, íba in to fiçí diri aññí. Kintu ar uggúattu ki no fare? Fiçí no fare, uggúa bad diya foijjé. Uggúattu fiçí fare na, ar uggúattu fiçí no fare. Ek dhák fiçí fare, ar dhák fiçí no fare. Kintu onor zominot zai ze tone al gorí, sat gorí, ruwa rui, ke hoóde kér basi, muráttun gas haçi aní, ke hoóde dán dai aní, gudáttu mas sai aní, onor rotor gam félai zeéñtte hábaiba, tohón dhuáñ diníwa bái fiçai dile buzu ói zaibi. Dhuáñ diníwa bái fiçi faille ki ói zaiboi? Buzu ói zaiboi. Eçé dhuáñ diníwattu fiçibar honó suzuk asé né? Nai, ki hoór? Abar keén hoódde? Aññí tor thiañ laháir niki? Añára to Amerikáttu, Londonottún Kiristan ókkole Argentina, Neymar, Messi, íine mela maredde zuta, íin kiniyóre besi kini hábar de añáráre. Tui hábor niki ena? Etollá bazi ól, poripurno cácon, kamel báfe onor bibiré one hókumot salait faribá, zodi onor théngot tole ki tákedde óile, meçi tákedde óile. Eçé ar íin to cúdu dhuáñ uggúa bái fiçi fare de, Amerika zaile dhuáñ diníwa, "Assalamu alaikum." Uggúa bái no mari, uggúa bái mari faittam no. Eén eén kissú Europe country ókkol asé, zeçé zaile dhuáñ hoó bái mari faittá no. Duwáttun uggúa bái mari no faribá, dhuáñ diníwa saá foribó. Faille eçé zodi sáta boijjé de óile, "Ó mare, sáta boijjé malla." Fusí diya foribó. Éilla kissú dec asé né náki nái? Aró zodi íinot zai foijjé goi dile ebbe muckilot fori no zaibó goi. Ette dhuáñr bari intuggúa dibo, intuggúa dibo. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, maa de bafor hédmot gorón, yián ekkán bout boro ebadot, yián e zominor mazé failleyó, kintu mahul onuzai manúic sur bone, dhahait bone. Age accíl de gom, kintu foribec hóraf de etollá, añára fua de hóraf ói giyói, maa bafe en hoó náki no hoó? Age añára fua gom accíl, kintu elakar foribec hóraf de etollá añára fua hóraf ói giyói, en hoó náki no hoó? Yá yó kemfor foribec hóraf. Eçé 10 farar 10 zon manúic ek zagat aái boijjé goi, kiyé midilin taner, kiyé harmoni taner, kiyé bela taner, kiyé kuñku taner, kiyé mukomba sana haddin asé, ek ek zon ek ek torika loi, buijjó né ze? Eçé gom mikká fua uggúa asé, íte hoódde, "Ar hotodin eilla táki ma, ki alsi siyar añáttun en hoiyé de, íte gomare nasan zai re." Beçiyain de nasa, nase de dekíle bóle tái no fare. Gom maiyafua mufti sábor bóut dar, hotukkún sai táibo, buijjó né? Maincé no dekó, dan dhak, ban dhak sai, buçur gorí de kel gorí diye goi. Ar bordac gorí no fare de. Yá yó mere muhtaram dustó buzurgó, zomin yíanor mazé maa de babar hédmot gorí faillé yó, kintu foribec hóraf. Foribec hóraf de tolla honíkkare honíkke maye bafe fuaindóre hoibar ki no far, suzuk no far. Buijjó né ze? Age berar mazé, dona berar mazé dhoóñr dhoóñr endilla kil diyóre, foccá diyóre, dhoóñr dhoóñr gas mari mariyóre, ettóttor sát sát, birali sát diyóre dorozar mazé ki dito? Ki hoó na, bari dito. Fuk golai dito, rod golai dito. Eçe kúlibar honó suzuk nai, dhahañt aiyóre dor kum maron sára honó suzuk nai. Buijjó né ze? Ettóttor horói gasór birali golai diyóre bari dito, dorozar bari dito. Ehón ettóttor dhoóñr dhoóñr birali dibar honó suzuk asé né eçe? Gura mikká uggúa bañc golai diye nizamor mazé, thal engri cúndor gorí dan háte thalam maille kúli zargói. Te zomin yíanor modde onor fuaindóre one baáre uwaiccá rakíbar suzuk nai. Thándare hábain de torá aziya. En hoilé dua, ín eçé suzuk nai. Thándare hábaiti, ottú tarfal tuli tuáñrare thándat hábain dóri berai. Tarfal tani tui goillói. Bout zone endilla ki hoó de, góror ekkán jinis, samainno ekkán jinis hóti goitté zai, fura gór zoli giyé de endilla to bout kessú asé. Are gór zolodde suri goredde manúic ókkole maze maze, ín ete sohoz noó. Gura mikká jinis goitté zaiyóre honó somoi endilla riport ot de asé. Sole mari diyóre, terfal ulai diyóre, terfalor fóñt dór goredde eçe, ek honda oindor zodi ba nifai no fare, gura kemfo zoli giyé, last ottu 2 mac fore hóbor fadde, ín oite sole mariyóre, soitto sadde eçe, ikká zoli uçí giyé de ek honda hoi no fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanacin maa boinain ól, añárattún en ekkán zominor intezar gora foribó, ze zominot zaile maa de bafe fuare sók lal gorí saitó faribó, ze zominot zaile zamaire, zamaiye bouwore Kurani cáconor maddom diyóre nomaz foribólla hoit faribó, forda goríbolla hoit faribó. Ze zominot zaile somazor siyarmen, membar, ókkole, sekretari, appunge, somazor membar, somazor imam hotib ókkole durai durai fiçi fiçi zuwa kéla bondo gorit faribo. Zomin yíanot zon sára añárattú guná inottú basonor honó kinaide rasta nai. Toi zomin yían hoçé zaiya? Há? Zomin yían azi nabinna Mogor nafaikka zuta turat diyo diya. Maar koborstanor dhákottún moigga áñçi zar. Madarasa zeçé qala Allah, qala Rasul, Buhári, Tirmizi Córif, Abu Dawud Córif foraiyó, eçé yó moigga nafaikka zuta loi áñçi zar. Ar zeçé tui toblig goijjíla, tin silla, sair silla, fañs sillar mehénnot goijjíla, bosór sillar mehénnot goijjíla, eçé yó nafaikka zuta loi Mogé áñçe né náki no áñçe ze? E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrote Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu Allar nobittú fusár gorédde, "Ya Rasulallah, ayyul a'mali afzal?" Duniyar zominor modde sobsaite beci fozilot ola amol ki? Allar nobi tinnán foijjonto dorkari mosala boyan formai. Ere bútore ekkán hoódde, "Al jihadu fi sabilillah." Allar bonda bondi ól zotokkón foijjonto nizor zominot wafes zaibolla jihador rasta ektiyar no gore, totokkón foijjonto ibar bútore fozilot ola amol no bole. Iín ziín gorí, zodiyó fozilot ola asé, kintu muktazaye hal onuzai. Ehón añárattú kiyór dorkar, kiyór zorurot asé, Arkanor zominor manúic ókkolottu kiyór takaza, kiyór zorurot asé, yián zodi one gobecona gorí soón, Kuran edde hádisore samne rakí, Kuran edde hádisore samne rakí, nizor zomin loibolla rokto doonor torika ektiyar gorón sára eçé ar eto honó mojburi has, dorkari has nai. Fottíggua Musolmanor maiyafua morotfuar dilor mazé Kuran edde hádisor rasta onuzai, torika onuzai, hár ekkán góror bútore, zuan ókkolor bútore, morotfua maiyafuar bútore, dilor mazé nizor zomin, nizor rait hásil goríbolla, cúdu zaga zaga buzái buzái hañdi hañdi noó, rokto diyóre loibolla fottík zon toiyar ówa foribó. Tohón one pitibir zominor modde muktazaye hál onuzai sobsaite boro fozilot ola amolor mustahik ói giyói, alhamdulillah. E zomin yián loibolla fottík zonor roktor zorurot asé, roktor proyozon asé. Rokto di, rokto de di tarar fore mili zomin yián loi de óile onor fuzzíaindor mikká one sokor lal gorí sai faribá. Birali dhoóñr goi diyóre dorozar mazé bari dit faribá, íte raitta aiyóre thélan di kúli no faribá. Raitar ebbar thándat táke de óile aidda háilla sóore boro górot gólibo. Rokto de di tarar fore miliyóre zomin yián no lo de óile, onor zuwa kéladde, nicá hádde, mod hádde, zena goredde, inore bandá dibar onottú takot no tákibo. Ere zehetu somaz nai, yuniti nai, ek ek decór ek ek manúic hare hone hoór. Ar nizor decót zai zeñtté nize foribá, agar sasare dahá zaibo, sasire dahá zaibo, moore dahá zaibo, mamire dahá zaibo, somazor sekretari ókkol beggún eksáte dahá zaibo, beggúnottu beggúnor forisoy tákibo. Tóile main monto ziyán accíl yián kayem táke de óile, ar suri goróiya, dhahañti goróiya, zena goróiya, yáttu ar homi zaibo náki no zaibo ze? Nizor fua zena goredde óile, zulumi ham goredde óile, endilla zuwa kéladde óile, bondo goribar takot Allaye dibo náki no dibo? Nizor zominor mazé nizor théng di, nizor rotor foicá diyóre hamaiyóre bouwore hábodde óile, bouwor ek dhuano, duní dhuattú mari sossa gori faribo náki no faribo? Sai ebbar mariyóre añçe dumaçe bang goribo sai. Allar nobir hadis onuzai maiyafuare mailleyó, maiyafuar cehara bái no maribolla mana goijjé. Hát fa báñgi zagói de endilla gori maron nan haram. Ibá tuáñr góror gulam noó. Gom no lagile, "Assalamu alaikum" zogon hoit fariba. Gom no lager torika, Allar nobi torika dahái diye. Maiyafua uggware manai no faror. Faizuhunna, waz goro. Wahjuruhunna fil madaji. Waze nor, bisana alada óiso. Rum faldai tákiso. Maze maze tin dine zaiso. Maze maze tuáñr nanara górot zaiso. Rait uggwá bai goriso. Tohón ibáttu tuáñlla fet furon so. Erfore zaire nor. Tarfore ibar egana guccí ókkol asé, ín loire mili zuli hotábattára hoiye, maze maze faille ekka boro górot ekka berai aigoi, onora zorfa bout din añí failli na, ekka góror maze ekka nai kúlli zaiso. Macánik no óile dui tin din añí beraibolla de faraibá. Tarfore aibá de, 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 agor ibá táki. Buijjó na ze? Tarfore ehón keén goriba? Córiyote hoódde ibare cúndor gori foriskar táke de hálotor maze, nafak táke de hálotor noó. Nafak táke de hálotot talak dileyó talak wakiya ó, kintu guná. Sóab de iba ze macór maze foriskar táke, háis nefasottún mac ibar maze foriskar táke de maze uggwá talak diba. Dahá zar de ki, gañi cak ga, raguye kase rai, gañrai, ehóno asé, buijjó né? Iba aijjó táki gañrai iba, ham nor. Abar sai, agami macor mazé areggúa mari diba. Buijjó né? Toó firi no aiyér, tóile íbar kual fáça. Aidde macot areggúa diyóre, "Assalamu alaikum, ki for no for?" Ekká loi zagói. Éilla faribá de, dhun dhun mari diye fáça. Mari ek kuñdor muk fáçi félar, ke hoó de íbar hondú foron no sar, át báñger, théng báñger, beggún kiyamotor maçor din zalemor hátar tíya goríbo Allah taala. Tuñí tuáñr boure kontról rakíbolla maranor uggúa sistem asé, torika asé. Íbar hát fa báñge fán, addí báñge fán, nosto gorí no faribá. Eén zagattú mari faribán, ze zagat maille zodi samoyik kissú betá fai, fúille ekká gorí lal dahá za, tarfore abar gom ói zaibo, beci deri no óibo. Buijjó né? Fotto dhaktorttú injekcon mari dile bas, ar bínna óite loire uzu banai faribó, beci no óibo, faitte diyan zoñra ói. Buijjó né? Zendilla normalor mazé maranor ejazot asé de. Ar bad baki ze zulumi torikalla añára marir, kiyamotor maçor din zamaire zalemor hátar tíya goráibo, endilla maribar ejazot no de. Allaye ze torikalla maitté hoiye, nobiye ze torikalla maitté hoiye, torikar baire maijjé tolla, yián ekkán zulumi guná. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, zomin yiánor mazé zaiyóre, nizor asóli wotonot zaiyóre, onorattú e zatiyo guná inottún basibolla mouka milibo. Etolla Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore hás goríre, Arkanor 40 lokkó Rohingya musolman ókkol zeçé zeçé asé, nizor asóli wotonot zaiyóre, nizor Kurani cácon cúndor gorí kayem gorí, fuain ókkolore zenar gunáttun, suri gunáttun, dhahañti gunáttun, ma bafor naformanir gunáttun, zuwa kélar gunáttun, endilla zulum gorar gunáttun basaibólla Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Onorar cómoi beci nosto.